pagayaan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minihaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kriston sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Matukaw po. Isabay man po niya to ang mga intensyones ngunya na misa. Pasasalamat kan Samar family. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Angelo Pago and family. Pasasalamat ni Gemma Alcantara Lieva and family. Pasasalamat ni Mary Chris Nebreja. Pasasalamat ni Erlinda Azotea. Special intention to pass the Civil Service Board exam sa kahagadan ni Ed Luis Molo. Para sa mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Santos and Pausta, sa kahagadan ni Mrs. Alice Lay and family, sa kalag ni Anthony, sa kahagadan ni Maria Teresa Cabotaje, para sa kalag ni Shirley Maine Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, para sa kalag ni Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanson and children, sa kalag ni Celestina and Felipe, sa kahagadan kan Samar family, sa kalag ni Stanislao and Gracia, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, sa kahagadan ni Chopoldo, ay para sa kalag ni Chopoldo, sa kahagadan kan Ala family, para sa kalag ni Lita, sa kahagadan ni Lydia Toledo, para sa kalag ni Larry, sa kahagadan ni Shirley and family, para sa kalag ni Dan, Josefa and Dalmacio Jr., sa kahagadan Cantelma family, sa kalag ni Edwin, sa kahagadan ni Erlinda Azotea, sa kalag ni Raul, sa kahagadan kang Guerrero family, sa kalag ni Melvin and Cynthia, sa kahagadan ni Milagros Guades, para sa kalag ni Armando and Melvin, sa kahagadan ni Mario Base Lieva, para sa kalag ni Yuminario, sa kahagadan kang Akendi family.
Sa giraray, Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Ngunya na sa ikatulong Domingo na kita, kang Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Taano ta nagkapurorisaw kamo. Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa sa indong mga puso. Iyo ini ang mga tataramon ni Jesus sa satong ebanghelyo ngunyan. Siya nabuhay liwat para sa to, para ipahiling sa to ang kapangyarihan ni Diyos. Ang panahon kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, panahon kan pagpararom sa pagtubod, asin pagsarig sa Diyos. Itaon niya to ang satong isip asin puso sa panahon na ini. Tanganing magtalubo kita sa pagtubod asin pagkamuot sa Diyos. Ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Morillo. Matindog na po kita, sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka namaasin kan Aki isin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos isin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa toma kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya na nga di ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kuninday pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa itong mga kasalan, naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulinungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong maumi ka, rinorongyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos sa mga kakamon. Kagurang na aking bugtong Yeso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, kairaki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, ako ay sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kairaki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan uro kalangkong. Yeso Kristo kay baka, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mami kita. O Diyos, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaki nin puso, sindaman sa nang naguugma, ngunyan na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom nin panatag na kaugman. Huli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay sa nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pinagirumduman ni Pedro ang mga Hudiyo na si Kristo iyo ang aki kan Diyos, alagad sa indang pinagadan. Ang sa iyang pagkabuhay liwat, iyo ang pagpahiling kan kapangyarihan ni Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibukan mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katauhan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan satong mga magurang, pinamuraway ang surugon niyang si Jesus, na sa indong ipanasaluhib, asin pinagnigaran sa tubang ni Pilato. Pagdesisyon kayto na siya butasan, kamo, pinignigaran nindo ang banal, asin suripot. Hinagad ang paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibok kan buhay. Alagad, binangon siya kan Diyos hali sa mga gadan, asin kami saksi. Ngunyan, mga tugang, aram ko na nagibo kamo kayto, unong kandaing pagkasabot, siring man ang sa indong mga poon. Alagad, siring intom kan Diyos, ang kayto panyang irinukyaw sa nguso kan mga propeta, na sa iyang Mesiyas, Matios. Kaya magbakli kamo, asin magbirik, tanganing, maparan sa indong mga kasalan.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Kagurangnan, hipailing mo sa mo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nagapod ako, simbaga ako, o Diyos kan sa kong kasuriputan. Sa kahurasaan, pinagnigran mo ako, kagunay ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aram nindo na pinalain kang kagurangnan ang sa iyang deboto. Ang kagurangnan, madangog, pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dako lang nagsasabi, si isa na mapahiling sa mo nin kaharahayan. Pasiranga sa mo ang ilaw na iyo ang sa imong lalawgon. Kagurangnan, tinawan mong kaugmahan ang sa kong puso. Urog kay kan magsagana ang trigo nin sa kaarak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninungan, pinaghigdagayo. Mapapaturog ako, ta kagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sa ko. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Ang pagtubod kay Jesus, iyo ang magdadara sa to sa Diyos. Iyan ay pinapahayag sa to ni San Juan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinusurat ko sa indo, tanganing day kamo magkasala. Alagad kun may magkasala, igwa kitanin Paraklito sa Ama, si Jesucristo na suripot. Siya ang poong may buot para sa satong mga kasalan. Bako sana para sa to, kundi man para sa bilog na kinaban. Digdi na aaraman ta, na midbid ta siya, kung inuutob ta an sa iyang togon. Ang nagsasabi, midbid ko siya, andain naguutob kan sa iyang togon, putikon, asin mayo sa iya ang katutuohan. Alagad ang nag-uutob kan sa iyang tataramon, tutuong nalubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang duwang disipulos isinaysay man ninda ang nangyari sa dalan, asin kun paano ninda namidbidan sa Jesus sa pagbaakan tinapay. Mantang nagtatarampas sinda kaini, siya tuminundog sa tahaw ninda asin suminabi sa inda, an katuninongan mapasaindo. Nasustuan sinda asin natakot, naguhuna na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, taano ta nagka-pururisaw kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa-duwa sa saindong mga puso? Hilngaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini, dutan nindo, ako asin hilnga, tan spirito mayo nin laman asin tulang. Siring sa ko na natatanaw nindo, igwa. Pagkasabi niya kaini, ipinahiling
sa inda an kamot sa kaanbitis. Mantang daay pasinda nakakapagtubod huli sa kaugmahan, mantang nagngangalas pa, nagsabi sa inda, igwa kamo nin makakakan, dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinuhay ni sa atubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, iuni ang mga tataramon ko na sinabi ko sa indo, kan ako yaon pa sa indo. Kaipuhan, mautob, ang gabos na nasusurat sa tugon ni Moises sa mga propeta asin sa mga salmo, dapit sako. Dangan binuksan niya ang sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring na nasusurat na magtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa ikatulong aldaw, asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawaran nin mga kasalan sa gabos na nasyon. Pun sa Jerusalem, kamo mga saksi kaini. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Dangan binuksan niya ang sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, siring sa nasusurat na magtitiyos ang Kristo, asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa katulong aldaw, asin ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawaran ng mga kasalan. Bago kita maging saksi o magpatuto kan istorya nin kaligtasan, ang istorya kan sa tuyang kagurangnan, kaipuhan na masabutan tamo na ang gabos na ini. Tanganing tama ang sa tuyang pagharubay kan sa iyang maray na bareta nin pagkamot, maray na bareta nin kaligtasan. Data magigibo ang pag-utob kan sa iyang mga kahagadan. Data magigibo ang pag-utob kan kahagadan kan pagiging Kristiyano, kung data mo nasabuton. Takun salaan pakasabot, salaan gibo. Maruman sa nabaga kan mga aki pa kita, mga estudyante, o dyan sa nasaharong, kundi kita nagdangog kemaray, kundi kita nasabutan sa instruksyon, di kita nauutob sa kahagadan, nasasala sa mga gibuta, pati ang simbagta sala, kundi kita nagsasabot. Kaya, digdi sa enot na babasahon, ipinahayag ini kan, pinahayag baya ini ni Pedro, duman sa sayang sadiring mga tao, sa sayang mga kahimanwa, so kapwa niya Hudiyo. Ang istorya duman sa enot na babasahon, iyon pagpasabot ni Pedro na ginadan nindo, pinasakitan nindo. Suwakit kan Diyos, napadigdi para sa kaligtasan ta. Sumisiyas, na dapat namin bid nindo, pinasakitan nindo asin pinagadan nindo. Mas pinili nindo subakong matanos, kusong sabihin si Barabas, na iyon iligtas, asin itao si Jesus sa pagpasakit asin sa kagadanan. Ang sabi ni Pedro, nagibo nindo ini, ninhuli kan dai, pakasabot. Nangyari ito dahil dai, sinda nakasabot. Pero ang sabi ni Pedro, iyo, nagkasala ka mo, nagginibo nindo ini. Pero tanganing maparaan sa indong kasalan, kay puhan magbakli ka mo, asin magbirik
So there is a need of repentance, a need of conversion as a condition for the forgiveness of sin. Kay puhan igawang pagbabakli. Taan kapatawadan, ang kaligtasan, bako sa nang nakukonsensya ka. Bako sa nang nagguilty ka, tamay ginibog kang maraot. Unin huli sa daay mo pakasabot, o sa pagtuya mo na daay magsabot, o sa kapabayaan mo na daay makasabot, nagkasala ka. Bako sa nata, nakukonsensya ka o naging guilty ka. Kundi, ang kahagadan, magbakli. Repent. Iyo yan ang kagadan. Nangyari ninhuli sa dai o kulang nin pagkasabot. Kung minsan, ining dai pagkasabot, minsan produkto kan dai kita naghihiro, dai kitang inisyatibo na magsabot. Igwang mga tao na tituyo nindang dai magsabot, minsan kaya nindang sabuton, habo nindang magsabot. Kaya igwa manggiraray na culpability, igwa manggiraray na pagkukulang. Ninulita, pwede ko tang nakasabot, alagad tinuyo mong dai magsabot. Igwa ko tang paagi magsabot, kundi dai mo hinanap so paagi na magsabot. Pero igwa perminin ka patawaran. Pero tanganing mapatawad ka, kaipuhan ang pagbakli. Ngunyan, sa ikaduhang babasahon, sinasabi man ni San Juan sa iyang surat na dai na magkasala liwat. Ang dai pagkasala liwat, iyo ang pag-utob kan tugon kan Dios. Tanganing dai ka na magkasala, utubon mo ang mga tugon kan Dios, ang kabutan kan Dios. Ang sabi ni San Juan, dahil ka magsabing midbid mo ang Diyos kung dahil mo inuutob ang tugon kan Diyos. Dan sabi niya, ang tunay na sukol na midbid mo ang Diyos, dinigibo mo ang sa iyang tugon, ang sa iyang mga katukduan, ang sa iyang tataramon, ang sa iyang kabutan. Iyo yan, makakasabi ka sana na midbid mo ang Diyos kung ika nag-uutob o nagsusunod kan sa iyang mga kabutan. Iyaon giraray ang kapatawadan. Ang sabi niya, si Jesucristo na nagtaw sa tuyang kan buhay, iyo ang sa tuyang parasurog. Iyo ang nagdaranin kapatawadan. Pero hinahagad man ni San Juan ang pagbakli, ang pagbagunin buhay sa dai pagkasala asin sa paagi kan pag-utob kan mga tugon ni Dios. Ngunyan, duman sa Ebanghelyo, sulinyang binasa ko sa Indo, naghahagad man ang kagurangnan, na sabi niya, ihaharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan nin mga kasalan. Giraray, nauulit digdi so sinabi ko, na tanganing mapatawad ang kasalan, igwan nin pagbabakli. Kaipuhan, magbakli ang tao. Tanganing mahimuta, umasunod ta ang kagadan kaining pagligtas sa satuya. Yaon digdi, mga tugang, na sa mga istorya kan pagkabuhay liwat ni Kristo, sa mga pagpahiling niya duman sa iyang mga disipulos, igwa duman na sarong karakter na pirming dainin na tulos na mimidbid si Kristo. Ang paghuna ni sarong espiritu o sarong kalag, dainin na namimidbid. Natatadainin na namimidbid. Enot sa gabos, bago nila maengkwentro, so nabuhay liwat na si Kristo, bago ka ito, hilingon ta so sa indang kamugtakan. So sa indang kamugtakan, bilang mga disipulo, sinda, sarong man sindang Hudiyo, na ang nangingibabaw na pagsabot ninda, na ang Mesiyas, hali sa kapag-arakian ni David, sarong kinabano na hadi, sarong political na hadi, na igwang kapangyarihan, na dadaugon ang anuman na mananakop sa inda, itatalingkas ang banwa ni Israel,
magiging dakulang kahadian, mangingibabaw, asin day na madadaog. Kaya, ang piglalauman ni Dang Mesiyas, sumakapangyarihan, araw ki David, na matibay makilaban, matibay makigera, nagmukna nin mga soldados, tanganing italingkas, sinda, usubanuan ni Israel sa anuman na mananakop. Kaya, kung marumduman nindo, minsan si Pedro, habuon niyang akuon, so aagihan kan sa tuyang kagurangnan, nas ang kagurangnan, matios, magagadan, asin mabubuhay liwat. Sabi ni Pedro, dahi yan mangyayari sa imo. Pero mas nampig sabi niya, dahi kami matugot na siring kayan. Bako araw ka nan sa muyang linalauman, anon sinabi sa iya, kung marumduman nindo sa ibang parte kan ebanghelyo, hali dyan sa tanas, sumibog ka. Tan kaisipan kan tao, bako kaisipan kan Diyos. Asin, padagos ni Jesus na ipinagharubay sa sainda, bago pa mangyari sa sayang pagsakit pagkagadan, sinabi niya na, pinapahayag niya na siya ang Mesiyas. Na ang Mesiyas matios magagadan. Pero dito na ako, sarado sa mga kaisipan. Kaya nga ni, kung marumduman nindo kung nata, sabi kan mga scholars kang Biblia, nata pinasaluib ni Judas ang kagurangnan. Ninulita day makapaghalat si Judas. Aluyon mangyayari sa piglalauman ninda na si Kristo maging hadi. Kaya lang so pagsabot niya kan pagkahadi, iba, kinabano na pagkahadi. Kaya, ipabakal ko ini, mapipiritan ini, nasa muyang kagurangnan, asin maestro, napaluwasunan sa iyang kapangyarihan. Gumibo na siya kan gabos na paagi, tanganing matalingkas na an sa diring banwaan ninda sa mga Romano. Pero day ninda nasasabutan, sarado sinda sa dati ng kinondisyon na pag-isip. Day ninda nasasabutan. Kaya, kandin ako si Kristo, nagkawarara sinda, nagdurulag sinda. Asin, pagkatapos ka pagdurulag ninda, naaraman ninda, na nagadan sa Jesus. Ngunyan, nakadaog sinda nin bareta, si Kristo na buhay liwat. Dahil lamang sinda matubod ka ito, chismis iyan, lalo na hali pangayaan sa mga babaeng kairibami. Daiman ki apod ka ini, daima sasarigan iyan na bareta na yan. Kaya suduwang disipulos na pinagsasabi digdi sa Ebanghelyo, dahil na sindang paglaom, disganado na sinda, makulog ang boat nila, frustrated sinda, paluwas na sinda sa Jerusalem, pasiring na sa Emmaus, alagad nagpahiling sa inda ang kagurangnan. Day tulos ni namidbid. As in, ang nagibunin mid Diyos, tanganing mamidbid, ang kagurangnan man sa na mismo. Gusto sabihin, on our own, we will not know God. Dahil kitang kakayahan na mamidbid ang Diyos. So Diyos ang nagpapamidbid sa satuya. Kaya lang kaipuan na handa ka sa pagpamidbid kan Diyos. Nakabukas ka. Handa ka na akoon ang pagpamidbid kan kagurangnan. Kaya ang sabi kan kagurangnan, napupurisaw ka mo. Nagpaparadua-dua ka mo, nagkukulang ka mo sa pagtubod. Ang sabi niya, ako ini. So pinako sa krus. As in, so nabuhay liwat, nabuhay liwat, saro man sana ako ini. Uni ako, kaputin nindo, touch me. Uni ang sa kuyang luga, dutan nindo. Iyon ang imbitasyon kan Diyos. Dutan tan Diyos. Na sa pagduuta sa iya, kita ang dinudutan. Usong sabihin, ang pangangaipon na dutan kita kan Diyos. Nahiroon kita kan Diyos. Kaya kan nagduot sinda, namidbid ninda, sobra so kaugmahan ninda. Dahil pangani ito napuproseso nindang pangyayari, nagsabi na ang kagurangnan, anong yaon nindo dyan na makakakan? Tinawan sinda nin kaptul na sira. Kinakan ni Jesus sa atubang ninda. Only to prove them, or rather to prove to them further, na siya bakong kalag. Sabi niya baga, ang kalag ngaya, daing laman, daing tulang. Pero ako ining nahihiling nindo, igwa. Kaning magtubod na gansinda, ang buhay, iyo ang nagkakakan. Ang gadan, daing man nagkakakan. To prove to them that He is alive,
nagtakad siya sa atubang ninda. Asin pagkatapos ni, ang sabi digdi, binuksan niya ang sa indang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Bako giraray sa kakayahanin tao sa sayang kadunuan, sa sayang pagsabot, sa sayang kaaraman, na mamidbid niya ang Diyos. Kundi ang Diyos mismo, binubuksan ang isip ta, tanganing masabutan ta, ang gabos na mga bagay-bagay, urog na, ang manungod sa satuyang pagtubod, ang manungod sa istorya nin kaligtasan. Binubuksan ng Diyos ang isip ta, tanganing mahimo ta, ang tama, makasimbag kita sa pangapunan nin mahal na Diyos, kaipuhan, masabutan tamo na. Takunday ta na sa sabutan, pati ang pagsamba, pati ang pagpamibi, pati ang pamuhay-buhay, urual daw, sarala, kundi kita nagsasabot, kan sa iyang tataramon, kan mga kasuratan, kan sa iyang katukduan. Kaya importante ang pagpasabot, mismo si Kristo, nagsabi kayan, asin nagibo kayan para sa tuya. Hagadon ta, nasa satuyang parte, tunay kitang makapagbukas, handa, andam, sa presensya kan Diyos, sa pagpamidbid kan Diyos, sa pagtabang niya, na makasabot kita kan mga bagay-bagay manungod sa satuyang kaligtasan, manungod sa mga kagadan nin mahal na Diyos, tanganing pakinabangan ta, ang bunga kan pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangnan. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong naki kan Dios asin namon dagikan sama, baw kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, tutong Dios nagikan sa tutong Dios. Ipinangaki daily na lang. Saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iyan nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan. Asin nani tao, nani laman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sa kod sa kagadanan na sinilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang kadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon nin buhay, nagikan sama asin sa aki. Siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang mga kaayon sa simbahan, mga saksi kita sa Diyos na nagtatrabaho sa kinakban, maghagad kita sa Ama na warasan kita kan gabos na kaipuhan sa pagpalakop kan marahay na bareta, ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga tawong yaon sa kadikluman, na makamidbid kay Kristong nabuhay liwat, andalan, katotoohan, asin buhay. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkabuhay, maging tunay asin buhay na tanda ning katuninongan asin kaugmahan. Tanganing huli sa to, si Jesus mamidbidan kan iba. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mag-ako kita kang kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kang grasya na dainanggad magrimpos nin kulog buot. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi, asin mga naghihelang, makakuanin tabang asin kusog buot,
na dainanggad sinda mawa ranin paglaom. Pamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, makisumaro na sa katuninongan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang langit nun, inoo mo mi ikahulikan sa imong biyaya nin katuninongan, na dai ikakatao kan kinakban. Magdanay lugod kami sa katuninongan, huli kan samuyang pagmidbid kay Jesu Kristo bilang kagurangnan kan samuyang buhay. Siya na nabubuhay as naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pagkinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, akoon mo ang mga atang kan simbahan na nagrorukyaw asin para sa iya, na tinawan mo kan dahilan nin labilabing kaugmahan, warasan mo kan bunga nin din sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurang ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran. Asin nabubuksan ang mga tata kan langit nun nakahadean sa mga maimbod. Huli kan tinubos an samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat an gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, pati ngani man ang mga langit non na virtudes asin ang mga angeles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan ding tapos na nagsasabi.
kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang bot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwasyanin tinapay asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tayni, an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuaman niya nin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin maginom kaini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadandangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalogon, kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras, kambuhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos, nakagalangan asin kamurawayan sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdaton
agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglamasin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulito sa imong kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguragnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalot ko sa indo. At sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginabang, tawi kami ning katulinongan. Uyaan kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Sa pagirumduman sa imong kalikasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na kay raking hilinga an sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa daing nalalapang pagkabuhay liwat, kan hawak na pagmumurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magkakaigwa po kita ng ikadawang kolekta para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya. Mga paisi po sa gabos na makuanin anuman na mga certificate sa satong opisina. Kung bako po kag sadiri kan certificate o sinugo sana, magdara po nin ID as in authorization letter. Alagad sa mga magurang mismo, ID sana ang kaipuhan. Para sa ibang detalye, magpasiring na sana po sa opisina. Sa opisina sana akoon ang intensyon o mga pamisa. Day na po itutugot ang mga pahabol na intensyon na inaabot sa mga commentator bago magpuon ang misa. Ang opisina po bukas poon Lunes hanggang Sabado, alas 8 nin aga hanggang alas 11:30 nin odto. Asin alauna hanggang alas 4 nin hapon. Tanganing akoon ang sa indong mga paintensyon asin mga pamisa. Pinapaisiman po ang gabos na kapamilya kan mga nagadana na magkakaigwa po ni exhumation kan mga nagadan sa nakaaging 10 taon pataas. Magpasiring na lang po sa opisina kan simbahan para sa iba pang mga detalye. Padagos po ang pag-renovate kan sa tuyang baptistry. Hagad mi po ang sa indong padagos na pagsuporta. Pinapagirumduman po ang gabos na imantinir ang kalinigan kan sa tong simbahan. Donation, April 11, Dr. Romel Madrid, 2,000 pesos. April 11, Anonymous, 800 pesos. April 12, Anonymous, 300 pesos. Anonymous, 500 pesos. As in Anonymous, 2,000 pesos. Ang nagpapaisi, as in ang nagpapasalamat, iyo po sa Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Salamat po. Matindog na po kita para sa solemneng bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos, nahuli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwara sa Indo kan karahayan nin pagtubos asin pagampon, magwara sa Indo na magugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin hulit ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balaog nin danay na katalingkasan. Asin hulit ta siya ang nagwawaras, magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkanigoon na iayon sa langit nun na erokan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamahan, Ama asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa Indo, sagkod paman. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umayon ihayag purihin siya, at ating ibunyag gawiran siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y
ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayo't magsalat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat, halina't sumaya buong bayan, lukso sabay sigaw sa libutan, ang ngalan niyang nang ising